Bagaimana perasaan Anda jika di sebelah Anda ada yang batuk seperti itu? Batuk itu merupakan pelepasan virus dan bakteri melalui cairan dan udara yang dapat menularkan ke orang lain. Berikut adalah etika batuk yang salah. Batuk tanpa menutup mulut dengan menepuk-nepuk dada. Menutup mulut menggunakan tangan yang menggenggam. Menutup mulut dengan tangan secara langsung. Berikut adalah etika batuk yang benar. Ambil tisu atau sapu tangan yang ada di sekitar Anda. Tutup mulut dan hidung menggunakan tisu atau sapu tangan. Buang tisu ke tempat sampah. Cuci tangan Anda menggunakan air mengalir atau hand sanitizer. Tutuplah mulut dan hidung menggunakan lengan atas bagian dalam. Pakailah masker jika Anda merasa batuk atau flu. Marilah lakukan etika batuk yang baik dan benar.